Võtta neid kuradi läbipaistvaid kanistreid. Jah, aga vaata, need kassid on nagu nii väiksed, et sul ei mahu näiteks kõik varused ühte kasti ära. Selles suhtes küll, jah. Et siis nad on nagu segaminid, sa nagu lappad neid. Et see oli tõesti siis nagu eile tegelikult veitsa nagu segas. Ja, okei, tohi. Ei ole küsimus, muidugi saab võtta. No Andres, viimane kord, kui me rääkisime, siis olime garaažis. Kus me nüüd oleme jõudnud? Mehed arutavad siin vaikselt. Töö käib juba. No see planeerimine on ju üks osa selle Sigvigist, nii et peab tegema, on ju. Tead ausalt öelda, kui sa käid lihtsalt rajal võistlemas, on nii kuradi lihtne. On, kõik on kaasas. Jaa, aga see, kui sa nüüd tuled ja sa tead, et sul on vaja nädalaks vaja asjad ette ja mis on vaja, või mõtled poest, et neid asju, kuidas pakkida, kuidas teha. Kuule, aga minul on 26 tunni reisipäeva sisa taga. Täna on siis reede ja meil on 2 päeva on aega võistluse alguseni tegelikult. Ja siin on tegelikult ju vahepeal päris palju asju toimunud, et mina jõudsin natuke hiljem, kui teie jõudsite. Aga teie olete juba autoga rajal käinud, juba olete torus välja lõiganud. Ütleme hea, üldpildis on tegelikult nagu kõik on okeilt läinud ja asjad hakkavad paika loksuma, et selle üle on nagu hea meel. Et tulime siia, me jõudsime esmaspäeva õhtul Miami, ilus 28 kraadi temperatuur oli. Ja siis järgmine hommik ärkame Miami's oli kuradi peaaegu lumi maas. Palju seal puudu ei olnud, et hommikul oli mingi 4 kraadi temperatuur, et ma ei saa aru. Keegi nagu teeb nagu kurja meiega. Aga ei, teistpidi mina olen nagu isegi rahul, et las see temperatuur olla all ja on okei. Aga me oleme üleval põhimõtteliselt, mis siin meil lähim on, see mingi NASA Space Center on kohe siin samas. Poole tunni kaugusel on hea tuttav, on kellega kunagi sain juba 2015-16 räägivigil tuttavaks on Rick. Tal on siin töökoda, enda ehitab, toimetab, teeb. Mees on ise 59, et saab 60 on pensionil, aga selles suhtes väga nagu võistlik vana ja kanadalane. 30 aastat elanud nagu siin Floridas. Korra segan vahel, et me eile olime seal Riki garaažis, ma vaatasin, et tema on korralik drag and drive'i veteran, et ta vist juba 2008 oli seal mingisugused auhindasid seal. Ta on väga ammu juba sõitnud ja käinud nagu palju sõitmas. Et aga jah, tema ongi, et ta ise suht pensionile ka toimetab ja ta üks ka, et kui siin talle meeldib nagu jälle midagi uut ja huvitavat selles suhtes teha, et siin aastaid tagasi, kui rootslased käisid, siis rootslased samamoodi said tal garaaži kasutada, aidata teha, ja ta on ise kättpidi juures aitab teha, et selles suhtes on nagu kõik hästi. Et saime jah, autol siin, kui me tulime, mis meil oli veel vaja teha, vahetasime tagasillast 4 ringi unipolid ära asjad, et panna kindlasti uued, neid me ei saanud Eestisse veel kohale. Et olla kindel, et iga detail on praktiliselt nagu üle käidud ja tõukurvardud vahetasime mootorile ära, panime natukene tugevamad, et mis olid sees on siuke okei, aga nad võib olla, et kui ta oli natuke liiga pehme varras, et suure pöördega võib hakata nagu läbi painduma, fleksima ja see ei mõju nagu klapi ajamile hästi ja me peame selle klapi ajamine nagu väga õnnelikuna hoida. Et see sai ära tehtud, mis Ivar veel sai tehtud? Jumal, terve nädal on tööd tehtud. Ivar, kuidas selg on juba? See pole veel autos veel istunudki, et juba kurtsid, et selg on haige. Väga ei kutsu see iste, jah? No, me lähme täna Walmarti ja lähme otsime sealt mingisuguse padja pepu olla, et siis on kõik hästi. Teeme elu pehmemaks. Ühesõnaga otsime midagi istumiseks, istumise teema veel teine teema. Aga ühesõnaga jah, tagasilla poolse üle käidud, need fedrud sai natuke tagasillale pandud tugevamaks, et algselt, mis alla panime, tundmas natuke liiga pehmed olid. Mootori pool on üle käidud ja käisime jah, eile oli, tahtsime tegelikult kolmapäeva õhtul minna testima, kõik oli treileris, juba sõitsime garaaži juurest välja ja siis oli, vaatasime Rikki, et kurat, vaatame üle, et õhtul läheb nii külmaks, et kas ikka on sõit, tõmban telefoni lahti, vaatan cancelled üritused. Et õnneks me ei sõitnud rajale veel ära.
aga no õnneks rada ei ole kaugel, siit on alla tunni sõita, et selles suhtes on väga hea koha peal nagu see garaaž siin. Et Orlando Dragway'le siis Orlando juurde. Aga eile oli super ilus päev ja eile läksime starti. Päike tuli üles ja muidu oli küll jahe, aga rada oli jube tihe, et Ivar oleks oma kossid maha jätnud sinna kohe. Käinki, mõlemad kossid tulid jalast ära ja ragisid, et jõhker. Kaugele? Et see, kuidas need vennad siin lepivad, ütleme niimoodi, et ma ise eile seadistasin, tegin seda asja, sest noh, nii saab kiiremini, ütleme niimoodi. Ja meil on põhimõtteliselt promoodi käigukass selles autos ja esimene käik on mingi 1.59 hästi kiire ülekandega. Ja et see asi normaalselt koha pealt ära saada, peab praktiliselt panema sama müraka nagu pro-võttis, et see ratas nagu suudaksid selle tiheda raja peal üldse nagu liikuma viia. Et ühe parriga kohalt ära ja pea 5000 pööret, et see nupu alt nagu latakas selga panna talle. Aga iseenesest oli hullu, et paar starti ära tegime enam-vähem, natuke silda peab veel keerama, õrnalt jooksis nagu auto paremale. Aga viimane sõit oligi, need 4 sõitu tegime ära, 200 meetri, 1.15.60 jalga ja 200 oli, mis ta oli, 4.75 ja 243 kilomeetrit tunnis, et väga hea ja sealt juba vari lahti. Sest põhja alt tõmbas pleki lahti, ma alguses mõtlesin, mis kurat nüüd juhtus, et kas Kardaan asi läinud ilge ragin hakkas käima. Aga tegelikult põhja all on, mis paneb selle põhja kinni pleki, siis ees oli, tihti asi oli puudu ja tuul läheb alla ja ta tõmbab selle maha ja tõmbas raja peale, hakkas kraaperdama. Et mul oli korralik segadus, et olin varjud lahti ja pidurid kohe kõik peale ja üle finišijoone oli ikkagi 7,8 sekundit. Et ütleme... Tundub lihtne, tundub jube lihtne olevat. Ja 1,3 pariga, see on uskumatu, see Fordi Big Block mootor, Trickflow oma, see on CNC borditud suurte klappidega ja me panime siia suure nuka veel talle, suurema nuka. Et ta tegelikult nagu teeb jube hästi jõudu, sest Dünos oli ka ju näha, ta tegi mootorist mingi 1800 midagi, silla otsast 1640, oli selle 1,2 paariga ja praegu oli 1,3 paari, et hästi natukene nagu rohkem. Et lootust on selles suhtes, et auto tegelikult on, mina arvan, et on võimeline kuute sõitma. Seal ei ole nagu küsimus, kui natuke sinna veel juurde nagu suruda, aga ma juba näen, nagu eilegi nägin seda ära, et kui nad on suur auto eest otsa on avatud grill ja kõik see asi, siis tegelikult hakkab õhku alla võtma ja ta hakkab nagu seda esiotsaga nagu suht nagu mängima. Hakkab lammutama esiotsa. Ta hakkab jah lammutama nagu, et seda peab mõtlema, kas me peame mingi katte veel sinna ette tegema või mis iganes ja kindlasti teine asi, see vari, mis me panime, ei ole, ma arvan, piisav, et Rikil on õnneks olema Straudi sama, mis me pro-moodil kasutame, suured varjud ja vahetame selle varju välja, paneme Straudi suure varju peal, mulle väga meeldib Straudi vari, kuidas see töötab, et ta on suur nagu bag püüab, aga see praegu on nagu 4 suke kiirt nagu Simpsonigi Airbussi ja ta ei ole nagu nii tugev nagu pidurda, aga muidugi noh, vaata, me ei ole veel läinud sinna kiirusega sinna nii ülesse ka ära, et kui see kiirus on suurem ja sa avad selle varju, siis ta tõmbab ka esimese hooga noh, nagu teistmoodi pidurdab põmdi maha. Et see võib ka nagu see olla, aga igaks juhuks paneme teise varju, et olla nagu kindlad. Aga jah, teine asi, mis oli neljapäeval veel oli meil ju, kolmapäeval oli, käis Kereserti ja kutsusime Kereserti ja garaaži, et vaadata ennem üle üritust, et kindlasti nagu kõik on okei. Ja tuli välja tegelikult, et Eestis, kui sai seda kere nagu täiustatud, siis natukene vaadati reegleid või ütleme vale siis SFI vist paberit. Et oli kuni 7,5 3600 LBS auto oma, et sinna jah, sobis kõik hästi, aga me peame tegelikult nagu panema teised ukse vahele teised torud. Kaasista poolt mõlemad torud jämedamad ja juhi pool tuleb üks toru nagu vahetada välja. Üks toru on õige jämedusega, aga teistpidi rist nagu ära, et eile õhtul, kui rajalt tulin tagasi, Ivar juba ja Rikk hakkasid toimetama, Ivar lõikas kõik välja sealt ja Kaasista poolt vist on juba toru on paigas. Kaasista mulle eile õhtul see X-i paika ära, seal vist veel need nurgatorud on veel panna ette, mis Spiileri nagu omad on tollised vaja panna juurde. Ja juhi poole tuleb ka panna, et selles suhtes on hästi, aga
aga me olemegi nüüd nii kaugel, et jah, viin Ivari tagasi garaaži läheb tegema, me läheme ise, toome Momadist ongi veel asju juurde, mingi kanistrid asju juurde, et veel kütust ja asju. Lähme Ameerika elu vaatama Walmarti, et seal ikka näeb seda kohalikku elu. ja, et lähme toome veel asjad, mis on nagu ära ja täna tuleb saada kõik ära pakkida, et homme hommikul me tahame kell 6 tahaks nagu välja sõita. Üks asi veel, mis natuke häiris, õlirõhk on siuke alla 4 barri on natukene hoiab konstantne õlirõhk küll. Aga õlirõhk on natukene, kuna ta on high volume pump, aga ta on standard nagu vedruga, siis ongi niimoodi, et me võib-olla natuke modifitseerime, võtame nagu põhja alt ära ja modifitseerime, et paneme võib-olla sinna vedru natuke tugevamaks täna, kui me jõuame sellega tegeleda. Tegelikult peaks jõudma iseenesest, ma arvan, füüsiliselt võiks jõuda iseenesest. Ja, et see oleks vaja ära teha, siis on nagu hing rahul, et saaks selle sinna 75 barri peale õlirõhu vähemalt, et sama nagu Pontiacil meil oli Transamil ja sellega sai nii sõidetud, et pidas nagu super hästi nagu vastu. Kuigi me ei suru nagu nii hullult nagu boost'iga, ma arvan, et tegelikult ta elab sellega ka üle, aga noh, better safe than sorry nagu, et natukene paneme juurde, et ta on grammikene nagu kõrgem, et hoiaks seda asja nagu õlikihti seal saale vahel natukene nagu paremini. Eks see 5 päeva üks kestvussport tuleb ja tasub kõik asjad läbi käia ennem garaažis on lihtsam teha seda kui kuskil raja kõrval või maantee kõrval, ütleme niimoodi, et iga asi, mis vähegi on või kahtlust võib teha, et on mõistlik üle vaadata juba garaažis. Ja, ei kindlasti, aga auto on tubli selles suhtes, et natukene harjumatu, kuna ta on nii raske, siis siuke tunne nagu laevaga sõidadki, lähed seal ära, see teeb siuke... Ei no ongi, lähedki niimoodi, et nagu... Kuule, aga see sobib ideaalselt, Ameerikas ongi kõik asjad suured. Et siin on tänavad on suured, autod on suured, isegi keegi on meile sügavkilmu suure Jacki pudeli jätnud siia, et ei tea, kes seda joob siin. Et kõik on suured ja näe, isegi telekas on suur meil siin. Kaugele vaatame ei näe, mis siin. Aga jah... Mina olin niimoodi, et ma olin üleeile kella 2 juba üleval, mul oli väike tervisehäda oli ja siis ma eile õhtul tulin gramm varem mingi 10 aeg juba tõmbasin või 9:30 näoga patti magama ära, et oli, aga ma ei tea, te jõudsite mingi 12 aeg vist juba. Midagi sellist jah, et nemad nagu madistasid garaažis veel edasi töödega, aga täna on uus päev, enesetunne on parem ja loodame, et tervis praegu kestab ja mingisuguseid tagasilööke rohkem sellega ei tule, et nüüd ongi niimoodi, et kui esmaspäevast hakkab võistlus peale, me tahame jõuda autoga sinna, et meil on hommikul üks ring, kõigepealt lähevad radialid peale, lastakse need sõita ära ja siis on suurte autode ring, et aga noh, meil peab 400 autot. Ma tean küll, et osa on nagu vähem, sest päris palju on öelnud, et kes on välja kukkunud, aga ma arvan, mingi 360-70 on ikkagi autot tuleb starti. Tegelikult see on päris raju nagu ikkagi läbi lasta neid. Ja et ongi, et läheb hommikul, paneme siukse seade paika, mis on kindlasti nagu toimib. Et ja lähebki, teeb selle rahti ühe sõidu ära, whatever tuleb seal, proovime mingi, nagu ma ütlengi, et goal on see, et proovime 7-5 või kiirem natukene, et oleks iga päev saaks selle numbri kirja ära, et turvaliselt nagu ära teha, vaatame, et auto on okei ja siis võib-olla viimane päev Gainesville'is või vaatame, kuidas jooksvalt läheb, et kui kõik paistab hästi ja auto on nagu tubli, siis nagu teha, aga just mitte pushida seda esiotsa nagu nii hulluks, et tähtis on siin on just seesama, et lähed maha, teed selle oma sõidu ära, pakid kokku ja sa lähed kohe. Sest need ülesõidud võtavad lihtsalt nii palju aega. Siin see ajaline faktor tuleb nagu nii räigelt sisse. Nagu sa ütlesid, kui sul on, ütleme, et eeldame 360 autot, kes tahavad kõik sõite teha, siis mida kiiremini saad oma sõidu tehtud ja mida kiiremini saad minema sealt, seda parem sulle ja see jõuad järgmisesse kohta, et see on see just ajaline faktor, et kui sõit ebaõnnestub, siis tegelikult sina võid olla valmis järgmine sõiduks, aga lihtsalt sa ei saa, sest järjekord on. Ja siis sa saad alles peale lõunat 2 aeg või siis on nagu, kui all cars on nagu avatud ja siis sa pead ka kohe valmis olema, et kui sa seal liiga lõppu jääd, rada läheb kella 4 kinni, siis sa ei saa nagu sõita, aga sa ei taha kella 4 rajal olla. Sa tahad võimalikult vara saada rajalt minema. Valges minema, mõnusalt nagu päikese paistes ja jõuda järgmisse kohta, mitte kuskil öösel maantee kõrval nagu sõita, et see on päris karm tegelikult. Ja pimedas ja värk ja, et ma ütlen 2018 Taamusega sai see läbi käidud ja tegelikult on ta nagu päris nagu karm, et nagu ülesõidud just, aga ei, mul on usk, mootor on nagu praegu Twi nagu on toimis, on tubli, tõsine champion ja kõik muu. Mehaanik on tubli, kõvasti siin juba möllanud autokallal. Kõik on tublid olnud selles suhtes, et aga see ongi niimoodi, et ma ütlen, jah, promodiga sõitmine on lihtne, et kui sa sellist asja teed, sulle meeldib ennast piinata, siis tuleks seda tegema, et lihtsam oleks minnagi osta neid 1,75 jaake
istud siin tiksud ja lähed raja ääres lihtsalt mulised ja ongi kõik on ju, elu on elu. ühesõnaga ma saan aru, et kui enam pro-moodi ei stimuleeri, siis pead tulema siia seda drag week'i või seda drag and drive'i sõitma, et siis saad selle stimulatsiooni uuesti kätte. Jaa, sellepärast me selle võtsime praegu, et elu ei oleks piisavalt lihtne. Ei saa, liiga lihtne ei saa olla, siis mandud ära ja tulevad lollid mõtted pähe, nii et peab midagi põnevat tegema. Jaa, tüüpiline mees. Mis meil see graafik on siis, et sa juba korra mainisid, aga et uuesti üle käia, siis täna on meil reede. Siis täna toimetame auto kallal, õhtul pakime auto haagisesse ära. Sa võtsid haagise ka siia enne veel, suure pika haagise. Jaa, mul läbi tuttava õnnestus saada väga soodsalt üks 28-jalaline kinnine haagis. Et Rick vaatas natuke üle, kui pani teised rehvid sinna alla ja hooldas nagu ülevaatused laagrid, asjad kõik olid ilusad ja kõik on okei, et seal mõned lambid asjad oli vahetada ja teha, et aga pirnid või mõned tuled. Aga kõik on nagu super, eile käisime siin Maanteeametis ära, saime ilusti ta enda nimele. Paberid korda. Paberid korda jah, et sain enda nimele kõik ära vormistatud, et nüüd on minu nimel ilusti see treileri asjad. Ja kõik võikski nagu okei olla, selles suhtes jah, et täna lähme teeme need poeringid, vaatame asjad kokku veel, mis on vaja juurde ja lõpetame selle auto ära, et pakime ära, siis homme hommikul kella 6 stardime siis Gainesville'i poole, võin ju? Ja siit on umbes 3,5 tundi sõitu, et ütleme, meil ongi seda, et kuna me sõidame, meil on Chevy Tahoe, Jeep, suur, siis väike, siis ütleme niimoodi, et see praegu ongi see probleem, et grammikene saagis on tegelikult gramm on selle Jeepi juures raske. Okay. Aga 2020, kui me käisime siin pro-moodi sõitmas, siis ütleme, siis kasutasime analoogset autot ja sa pead lihtsalt selle haagises tuleb siis panna auto nagu balanss ja need, kui sa autole taha ära, siis balanssida täpselt nagu õieti paika, et see kaalujaotus nagu oleks, et lihtsam oleks vedada, kui on mingi suurem trakk, millel on taga topeltrattad, vaata, siis ta nagu toetab nagu paremini. Ja, aga selle ühe sillalisega saab hakkama, aga ta ei ole nagu kõige lihtsam, et peab lihtsalt rahulikult mingi 60 miili tunnis võib-olla minema, muidu on 70 lubatud kiirteed. Et rahulikult ja ma ei näe probleemi, et ma arvan, et me saame ilusti hakkama, et õnneks sinna ära ja oodame, et pärast ainult see 3 tundi sealt tagasi, et ei pea kuskil vahepeal minema ta järgi tooma või midagi. Et siis homme on siis testipäev põhimõtteliselt, homme saab siis veel viimased testid teha. Kui tahab jah, saab testida, et pühapäev on ka kusjuures testipäev peale registreerimist. Okay. Aga ongi, et homme, kuna mul on vaja teha NHRA litsents veel, saada FIA, mul on muidu FIA oma juba olemas, 2026, aga nad ei aktsepteeri seda, siis peab saama NHRA litsentsi, et sõita, siis auto uuesti vaadatakse üle, et saada 6,5 sert peale ja siis tuleb teha ka siis inspektsioon veel ära ja me peame juhuolist saama treileri endale, mis nagu järgi panna. Mis tuleb see reiskaari järgi tuleb nagu võistlusautole ja kus asjad sisse, et me otsisime küll, et äkki leiab siit kuskilt odad mingi lihtsama kinnise tavalise väikse treileri, aga no mitte midagi ei ole pakkuda ja ei ole midagi okei. Okei, ja siis esmaspäeval põhimõtteliselt hommikul esimesed triibud, ja siis tänavarežiimi ja kohe sõit järgmise rajale ja siis me sõidame Orlandosse. Ei ole, South Georgiasse, me läheme Valdostasse ehk South Georgiasse ja et see on päris nagu suhkene pikk päev, tuleb ma pakun välja, et kuskil 400 kilomeetrit kindlasti. Mis on nagu see aasta on hästi targalt tehtud, muidu on aastad olnud niimoodi, et kui on South Georgia ja South Georgiast Motorsport Paradis sõidame Bradentoni, siis on üle 500 kilomeetri sõit. Ja ma vaatasin eile, et see on üle 5 tunni nagu, kui on ideaalsel juhul, just, kui sa tuleb kiirteel, ideaalsel juhul on 5 tundi. Aga me ei sõida mööda kiirteed seekord, et me tuleme üldse kõrvalt, lähme mööda teist teed pidi koos orienteerumiste asjadega, et siis on tehti see nüüd 2-päevaseks. Ehk siis South Georgias saab ära sõita, siis sa tuled poole peale, saad ära tulla kuskile ja siis sa tuled pärast edasi, et lähme siis Bradentonis, peame olema alles, mis ta on siis 4. hommikul on ju kohal. Just. Et see on nagu positiivne, et anti ülesõiduks natuke üks päev, või kui on äkki midagi vaja teha või mis iganes, siis on üks nagu päev nagu selle jaoks veel olemas. No aga vinge, meie siis käime ülejäänud tiimiga autoga jälitame teid selle suure tahoaega. Teie panete reiskaariga ees, meie oleme järgi ja ma usun, et tuleb väga sisukas nädal. Jaa, kindlasti tuleb. Selles me ei kahtlegi. Jah, et kui see video välja tuleb, siis oodake järgmise video, siis ütleme niimoodi, et nüüd läheb las actioniks. Ivar, mis sa tahad öelda? Sa oled juba siin natuke unine, et sa mõtled juba, et peab garaaži minema, jah? No enam vähem, jah.
no selge, siis sõidame ja ega midagi, meie lähme siis Walmarti shoppama ja Ivar läheb garaaži. Töö on jagatud. Siin on siis meie väike pesa, kus me praegu paikneme. Jälitusauto ja tänav. Osta maja. Palmid kasvavad. Täna on küll. Müüd ära kohe. Nüüd maja maha. Ideaalne. Võid tulla elama siia. Väga mõnus. Kurat, aga siin on ju kuskil lähedal on ju rand ka vist oli kuskil siin. Seal pool oli või ei olnud? Siit paremale jalutada 200 meetrit. Ongi kohe oled Atlandi ääres. Kurat, praegu on küll jube mõnus, et seda -3 on küll ei oota, mis siin lubab nagu. Täna näitab kusjuures ühte kõige soojemat päeva nagu üldse nagu see nädalat siin praegu. Teine asi on see, et kuna me oleme Atlandi ääres täiesti siin, siis näiteks Orlandosse, kui me läksime siit, sõidad pool tundi nagu maa poole, siis on kohe temperatuur kukub või Bradentonis, kes testisid eile, siis oli ka, temperatuur oli palju madalam. Jaa, just. Aga praegu on väga mõnna. Väga mõnus on. Super algus, ütlen ausalt. Et praegu Eestis tulin oli -10 ja täna lubab -25, nii et ei ütle üldse ära, et siin on saab natukene kere vahel sooja. I made that one, I brought that one forward so it'll be a little easier to get in and out of the car. Yeah. The top one. Good. This one I'm going to lower it too. We're going to cut that bar off and lower it. Panid selle toru kaugemale. So it depends on what happens here at this point now. Did you even go home? Yeah, I went home. Okay. If I looked at it, it looks like not. And the belts. But they have to be, oh yeah, we can fold it here and put some to one to the other. Or I don't know how it's have to be. It have to be or You can do it either way as long as you have the proper stuff. Okay, gotcha. Okay, so if I lower this, what's going to happen here? Do you know how long you can put that? 6, maximum 6 inches. 6 inches, okay. No kiire treileri ülevaade ka. Korraliku treileri haakida mulle siia, selle panem siis taha järgi ja reiskaali sisse. Nii korralik, tegelikult kui sa vaatad, on ta paras ära remitud selles suhtes, mingid triibud ja asjad peal. Kasutatud auto? Nojah, ta on suht 2011 aasta treiler, aga see on niisugune standard treiler, mida siin nagu kõik kasutavad. Et eraldi sai pandud muidugi siia nüüd LED-id nagu üles, et oleks parem, muidu on siin mingi halogeenid asjad, mis on, et see on natukene nagu, mis on nagu viisakam. Aga jah. Ja siia läheb siis... Eestis võiks leida midagi siukest, mingi 5-6 tuhande euroga siukse asja, siis oleks päris nagu õnnelik. Ma oleks nagu üliõnnelik, kui mul siuke asi oleks võistlusele minnes. Ja tegelikult on ta nagu äge selles suhtes, et tuleb kapid asjad ees ära. Sul on reaalselt, tegelikult on tööpind on sul siin olemas, saad nagu reaalselt tööd teha siin sees, et see on nagu ülikõva. Ja isegi golfikas mahtus sisse ja autoasi mahub nagu ilusti taha. Praegu akud asjad on peal, et siis on lae tuled 12 volti põleb, kui paned keneka taha, siin on suured tuled ja värgid. Isegi raadio on sees, kõlarid saab muusikat, kui tahad lasta värki. Üli chill, nagu tõesti, selle hinna eest üli chill. Et siin, nagu eks pakkumist on rohkem ja hinnad on nagu mõistlikumad veidikene siin. See on muidugi tuttava käest saadud ka, et tavaliselt analoogsed treilerid müüakse siukene 12–15 000 $. Et kui sa saad siukse viisaka sileda nagu asja täitsa on ja. Aga ma ütlen, et see sai nagu võetud rikkes, siin oli me vaatasime kui rehvid ära, rehvides olid väiksed mõrad asjad sees, et see on nagu mida sa ei taha kiirdel kindlasti jamada, aga pidurid olid super ilusad, laagrid olid ilusad, värske moos kokku, läks uuesti kokku ja väike hoole oli lihtsalt üle kontrollida, ongi kõik. Kusjuures see treileriga on niimoodi, et Euroopas seda arvel ei saa kahjuks. Treiler on ise täpselt 2,5 meetrit lai ja probleemi tekitab need samad laiendid ja rattad on täpselt nii, et on natukene liiga lai. Ja muidugi teine asi on see ka, et tal on elektripidurid. Euroopas ei ole aktsepteeritatav Eestis, kui sa tahad arvele elektripiduritega, aga muidu on selles suhtes nagu väga okei. Generaatori ruum on teisel pool, saad kenekad asjad värgid sinna panna, 110, saad kenekast taha, see läheb eraldi sees, neid akusi asju, värke, kõike muid. No ikka päris racing trailer, kõik mida sul läheb vaja nagu, et kui sa lähed rajale, kõik on olemas tegelikult. Jaa, ta on nagu üli super selles suhtes. Üli mõnus. No Ivar, sulle vähe tõsisemad tööriistad kätte antud või? No ikka. Ameeriklaste need siuksed hakkimissaad väga meeldivad, et nad lased igal pool nendega. Aga mis teed praegu? Lõikan turapuuri pilbasteks. Hea, üks päev enne võistlust. Aga tegelikult see on see vana jupp, et lõika täiesti ära või? Jaa.
paneme uued torud ja grammikene liigutame asukohta ka, et saaks paremini sisse-välja käia. Ja Andres vist ütles, et tal oli mingi jama oli sellega, et jalg ei tahtnud hästi üle tulla sealt, et see oli ees sellised torud. Paha oli jah, et me vaatasime, et saame natuke liigutada, et alla poole. Siin oli pigem see, miks jalg ei tahtnud hästi üle tulla, et siin peab olema see eraldi rist nagu teisel pool nüüd uus sai pandud. Siis sai see suht kaugele see toodud. Ja kui sa istud siia ära, siis jah, jalale jääb nagu ette. Et iseenesest see torukõrgus tegelikult oli okei, ta ei olnud probleemi. Aga teisel pool on juba uus olemas, on ju? Jaa, teisel pool on paigas, jaa just, aga seal on näha, et vaata ta nagu kaugemal. Aga siit poolt võib lähedal, et ta peab olema 4 tolli peab olema, vist oli miinimum või siukene, ütleme vist oli see kaugel. Just. Ja Riki just keevitab uusi keevitusi teeb seal. Ja Ivar annab saele kuluma. Vaimu otsima. Kui vaimust on puudu, et siis sealt poest saab, jah? Siit saab igasugu vaime. Saab paremaid ja halvemaid vaime. Nii, Ameerika moodi sisse vastu tegema siis oma kohaliku supermarketisse Walmarti. Vaata, mis pakkuda on siis. Siis teen väike Walmart shopping või? Yes. Vaatasin, siin on need õli alused on jube hea hinnaga. Et saaks kaasa võtta siin käsipagasiga, siis võtaks omalegi. Jah, vähemalt poole odavamad kui meil kodus. No siin on küll, saab kõike siit poest, absoluutselt noh. Autoakust leiva ja saiani. Banaanist autoakuni, kõike saab. Ja täitsa nagu mõistliku hinnaga, et on niisugune nagu veits nagu mingi Lidli vibe on. Et niisugune kõik on kuskil olemas, noh. Täpselt nii. Oi, võtab maailma üle, noh. Walmarti shopping done. Kõik eluks vajalik Andresele olemas. Siukene veits off-brändi värk nagu siin. Siukene nagu natuke demo või siuke Lidli värk ikkagi. Just. Aga hetkel tundub, et saime kõik vajalikku kätte. Jah, midagi vist jäänud, jah. Ivar vist tahtis veel jootekolbi ja mingist asju saada, et ta vist peab mõnelt poolelt vaatama, et neid ei leidnud, on ju. Jootekolbi saime kusjuures. Saite või? Jaa, okei, olemas. Davai, siis on Tim. No, vaatame, kas uus konk siis meie taha jälle sobib külge või ei sobi või? Peaks olema õige asja. Saab treileri järgi panna. Õige Ameerika konks külge ja tundub, et vist sobib. Tundub õige, jah. Aga mis tal mõlemal pool on nagu need, et sa võid... need eri suurusega need... Jaa, need on 3 eri suurust. Okei, ja mis pidi paned sisse, on ju? Jaa, just. Ja, okei. Ja siis paned lihtsalt jah selle, millest sa tahad teda kasutada. Jaa, okei, selge. Tiht läbi. Jah. Nii pikka kui vaja on. No niimoodi ta jääbki. Selles suhtes tundub, et on õige asi täpselt, mis meil vaja oli. Tim, haagist saab vedada. Jaa, mitme kilo jaoks on mõeldud, muidugi see on teinegi. Natuke võib-olla on overload, aga... Kirjas on, et hyper-tough on, nii et ju ta siis on hyper-tough. Ütleme niimoodi, et kui me 2019-2020 käisime, siis meil oli täpselt analoogne asi võetud ja vedasime samasugust trailerit, ei olnud nagu küsimus. Okei, no vastu peab vastu. Ei, ma ei muretse üldse selle peale. Davai, Walmarti shopping on done. No poisid, väike lõunapaus. Siin selles Ameerika kohalikus ketirestoranis. IHOP, täpselt. Ma loodan. Ta on tegelikult üks parimaid hommikusöögi ja üldse kohtasi ja tegelikult Ameerikas öeldakse, kutsutaksegi või ütleme siin paar aastat tagasi oli hinnangus, et oli kõige tervislikum koht, kus üldse Ameerikas süüa. Tundub söök tõesti siukene. Jaa, liha, muna, omletid, rohelist, hästi palju värki ja see omlett on jah, koos pannkookidega koos on mingi 1000 kilokalorit, on ikkagi korralik pomakas. Ütleme nii, et see Euroopa keha seda väga kohe vastu ei võtta, aga eks me harjutame. Jaa, see on nagu raske. See on nagu sissejuhatus on see vaikne. Jaa, aga tegelikult on ta korralik steegiliha ja korralikud asjad, et ta on nagu väga hea. Laseme hea maista. Ja pannkoogid. Noh, mehaanik on auto alla jõudnud. Hakkab pihta. Mis toimub? Inimesel elu. Altpoolt... Remondime eilsed seiklusid. See oli see eilne seiklus, mis 200 pealt lahti tuli, jah? Või 250 pealt. Ja siin on veel see... Ukse X-id on vaja altpoolt keevitada, siis võtsime põhjad ära. Ja, siin on need uued X-torud, on ju, mida on vaja altpoolt ära keevitada, muidu ülevalt poolt ei saa ligi. Siinpool ka, jah?
peame siin seda paneme 3 milli pikemaks tegema ka. No siis saab praegu ära teha, see on hea lihtne. Teed seda ise? Jah. lihtsam teha seda siin kui maantee kõrval, on ju? Jaa, ei pea ratast arvutada, kui ma siit on tõstuke peal hea lihtne teha. Siin on easy. Yes. Easy cheesy. Eile läks ta ikkagi paremale vähe ja me peame natuke silla nurka andma tagasi, et tundub, et siin saab põhimõtteliselt sõita täitsa 0 rear-steeriga, sellest päris huvitav auto, et see järgib ta nii hullult, ta ei paindu või mis iganes. Muidugi ka see 1.15, 60 jalga ja oleme ausad, 1600 kilo auto, ta on 400 kilo raskem, 400, 200 vaati raskem kui mu Pro Mode. Jah. See on palju. See on palju nagu. Ta on ikka jurakas. Kiirendusmaailmas on seda palju. Aga kui sa näed ka, kui ta stardib, siis ta ongi nagu lama leht läheb, lihtsalt pumm ja... Natuke läheb ühe külje peale, aga minema. Keegi on 200 vaata taha istme peale unustanud, et kredi kütusega veel. Lähed sõidad. Et not bad selles, et tegelikult väga võib rahul. Impressive, ütleme nii, et auto teeb seda, mida vaja on. Telefoni käest ära. Ei, ma ei saa telefoni käest, ma pean filmima. See on minu ainukene ülesanne. On mingeid metalli paistab ka või? Tundub hea või? Mingi hästi peene puru. No, natuke midagi on. No vaatame, mis see välja tuleb. Peaks õlifiltri ka võib-olla lahti võtma. Vaatame, näeme, mis see toimub. No kui sa tahad, siis sa võid seda teha. Mina vajadust ei näe. Õli on küll nagu Grinchi see samune. See on Driven õli. Driven on tootja andis meil õli. Okei. Auto peale. Jah. Kärgides ka saime. Noh. Nipet. No vaatame. Siin ei ole hullu midagi. Kui pann alt ära tuleb, siis tšeki, mis toimub. Täpselt nii. Vaatad sikku kaasa. Natuke. Ära tõmba. Ma ei tõmba, ma proovin kergelt natuke üle. Tihe täi ilusti. Mekaanik ütles 500 eurot. Oota, varda. Ma pean viima. Korras. Pane auk töös. Tundub nagu mootor. Jaa, kott alla. Äkki silikoni tükike. Muud midagi. Muidu paistab kõik nagu mootor. Nii nagu kokku panime ta selline. Looks like an engine. Ja nüüd on siis keepsusalte vahetus või? Me tahme üks asi, mis me tahme modifitseerida on pump. Õlipumba saab ilusti välja sellega mingi... Yeah, it's the blood here. Now we have to make the trip and there's no problem. Yeah. There's no problem. You have to. I have a tool. Okay, we dig it off. Pull it off the pump on the table. Pull it off. And then we'll check the measure it bearings. first, and then you guys check the bearings, okay? Correct. No Andres, mis sa saale pealt välja loed siis? Muidu on ilus, aga paar pisikest täppi on, et viimane sõit oli meil üks kaitsmerelee või tähendab selle pumba kaitse hüppas välja kusjuures. Vibratsiooniga siis tõenäoliselt. Ja viimane sõit lõi natukene, läks natuke lahjaks. Et midagi hullu nagu ei olnud, temperatuurid olid nagu enam-vähem. Jaa, las ta olla, need on selle sees. Jaa, no võta vastu. Jah, ma tahtsin. Väikse täpid on peal, midagi hullu ei ole, aga väikse täpid on peal. Õrn teta on käinud üle. Läheb vahetusse. Ja, see on see täpselt sama, mis me oleme oma ajast teinud, see Mustangil ka. Et nagu pigem ära vahetada. No ja siin on ka näha ilusti nagu, et ta on natukene on saanud kuklasse. Ja siit kui sa proovid küünega. Ja kui ta on väga kõvasti, siis hästi õrn nagu see noatera nagu. Kas lõpp paistab vaikselt täna või? Järgmine fotosildistuse. Jah, kas lõpp paistab vaikselt või? Ei paista või? No tegelikult Sten ja Jüri panevad seal juba õli sisse. Ma olen pool päeva odanud õli sisse. Juba panevad. Ja nüüd on siis käivitus või? Paneme käima, vaatame, kus lekked üle. Tegime siin väiksed panused ka, et palju nüüd õlisurve kõrgem on selle väikese pumba modifikatsiooniga. Vaatame, kes võidab, jah. Aga mis tööd täna tehtud said? Ma ei tea, ma ei jõua järgi pidada, kui palju asju sai tehtud siin. No õlipumba modifitseerisime, et oleks kõrgem õlirõhk, on ju. Saaled vahetasime, siis uks-exit tegime ära, värvimise väraga, värvi ei ole ära kuivanud. Võtsid sa selle leti, kõige põhjaletist võtsid selle värvi vist, see Riki ütles. Ma ei tea, kus see toodi. Okei. Oota, ja siin oli veel hunnik ka. Numbrimärk sai paika. Kong sai paika. Varjuvõit on vaatatud. Ja.
no hakkame tänast päeva vaikselt kokku tõmbama siis. Auto on ilusti oma kohale aetud ja oleme valmis homseks stardiks kohe varsti. Ivar tõmbab veel viimast rihmasi kinni ja kell on 10 õhtul. Kell on 10 Reede õhtul. õhtul. Oli pikk päev. Mis kell me alustasime On mingi? olnud pikk nädal. Raske nädal. Just. Liiga palju tagasi, mitte ma ei ütleks tagasilöök, aga lihtsalt nagu asju, mis tuli üle teha. Täna õnneks mootor sai lahti võetud, see oli nagu hea, et meil oli eile jah, et see viimane sõit, mis tegime, oli üks vibratsiooniga peale 60 jalga tuli üks kaitse välja, kütusepumba oma, eks raputas. Panime nüüd nipud peale ja segu läks natuke lahjaks. Nüüd oli näha ka, et ära väga hullult pingule tõmbame rattadate seda, et küllapalt oli ka väikseid täppasju näha, võtsime lahti, oli saale peal ka kerge nagu täpp oli näha, et läks. Tänu sellele läksid siis uued saaled asjad läksid sisse. Õlipumpasi natuke modifitseeritud, meil oli ainult 65 PSI rõhku. Nüüd saime, muidugi praegu on hästi külm ka, panime külmaga käima, oli peaaegu 90, et soojana eks ta siis kuskil seal, ma arvan, 80 juures, 75, 5 barri juures, see on nagu maasikas. Mis on juba aktsepteeritav? Ei, see on väga super, et ütleme selle puhul, mida me sõidame, siis on nagu okei. Et üldpildis okei, et... Jaa, kuule keneka saime, kenekas, mis sai ostud, sai kehva. Vaatasime ringi ja see töötab nüüd ilusti, et see on nagu... See on korras. Palju pisiasju, nagu väga palju pisiasju sai täna lahendatud ja tegelikult ega siin midagi tööde nimekirja vist väga suurt ei jäänudki midagi, et seal paar bolti sisse keerata. Koristada, puhastada, teha veel salongis. Asju ära ja just, et ära need ja siis võiks okei olla iseenesest, et midagi väga hullu ei ole. Nojah, super, oleme väsinud ja ega midagi, jätkame homme siis. Jaa, näeme homme. Skaalal 0-10, kui ära külmunud me oleme siin soojas Floridas? 10,5, sama. Kõige hullem on see, tuleb troopikasse kurivemme, saad kopsu põled pikki.